Nyob zoo na, ntawm no kuv coj nej los saib txog tus cov huj pab los yog tias cov neeg puab ntawm no. Cov no yog cov tub rog, qhov no yog ib qho uas Hmoob yuav tau muab nco cia hais tias yog thaum ub Hmoob tus txiaj ntsim pab Amelikas zoo li cas, Amelikas los yuav tau muab nco cia thiab hais tias qhov no yog qhov qhua maim txhais tau hais tias thaum ub tus tub rog Amelikas no los yog tias tus neeg pem Amelikas no nws tuaj mus ua tsov ua rog nyob rau sab Nplog teb, es nws poob, nws raug kev raug mob, es peb cov Hmoob thab ham Hmoob los mus cawm tau nws na. Qhov no yog qhov qhia rau ntiaj teb sawv daws paub hais tias Hmoob tus txiaj ntsim pab Amelikas twb pab los ntau npaum li cas lawm thiab no na. Ces nej pom tias ntawm tej no lawv yeej muab zwm sau qhia tseg tias peb cov Hmoob tus txiaj ntsim zoo li cas lawm thiab. Yog ib qho chaw cim cia nco tseg hais tias thaum peb Hmoob yeej muaj lub siab dawb siab zoo, yeej tuaj yeem los mus pab tej tub rog Amelikas, pab cov Amelikas tuaj ua rog nrog Nyab Laj thaum nyob rau lub teb chaws Nplog na. Ces tus duab ntawm no yog tus tub rog Amelikas, yog tus hauv nruab nrab no nws raug mob, raug tua sab lawm nws khiav tsis tau lawm. Ces thaum no ob tug thab ham Hmoob no thiaj li los mus pab, los mus pab cawm nws dim lawm. Ces qhov no yog ib qho zwm cia hais tias Hmoob lub txiaj ntsim pab Amelikas pab li cas, Amelikas yuav tsum tau nco, yuav tsum tau paub hais tias peb Hmoob yeej siab dawb siab zoo tiag tiag, yeej muaj lub siab dawb siab zoo pab thiab koom tes nrog lawv ua tsov ua rog. Li nej pom ntawm no na, kuv tsis paub hais tias, tsis tau nyeem cov ntawv no kom tag tag hais tias yog li cas rau li cas tab sis mas tsis paub tias yog ob tug thab ham Hmoob no npe hu li cas thiab tus thab ham Amelikas no npe hu li cas na. Tsis tau paub, qhov no kuv tsis tau saib zoo zoo ces kuv cia li thaij rau nej saib xwb, qhia me ntsis rau nej kom nej paub hais tias yog li cas xwb. Peb saib ob tug no, peb saib lawv cov ntsej muag no seb ho puas thooj leej twg niam leej twg txiv leej twg pog leej twg yawg na. Qhov no nyob rau hauv nroog Fresno no na. Nej saib tus no ces ob tug no lawv yeej puab zoo li Hmoob kiag ntag na. Tus Amelikas los lawv yeej puab zoo li Amelikas kiag xwb thiab. Zoo siab qhov peb Hmoob yeej muaj lub txiaj ntsim pub rau Amelikas ntau lawm thiab na. Yog li no, ntawm no nyob rau hauv downtown Fresno, lawv puab tus no nyob rau hauv downtown Fresno. Yog leej twg ho xav paub xav pom los kuj tuaj saib thaij na, es coj mus rau sawv daws tau saib tau pom ua ke hais tias peb Hmoob tus txiaj ntsim zoo li cas na. Qhov no tseem yog qhov me me xwb, qhov loj tshaj ces yeej yog peb txiv hlob Nais Phoo lawv lub txiaj ntsim hais txog lawv tej roj ntsha muab pua lub teb chaws Nplog thiaj li peb Hmoob thiaj li muaj hnub no los nyob txog rau tam sim no na. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj nej los saib tus duab ntawm no yog tus nom dub uas thawj thawj tus nom dub tuaj ua nom nyob rau lub teb chaws Amelikas na, nws lub npe yog Martin Luther King no na. Nws lub hnub nyoog yog thaum 1929 txog rau 1968. Ces tus nom dub no yog thawj thawj tus nom uas lawv muab, uas nws los mus tawm tsam txog kev coj ntawm lub teb chaws Amelikas no puag thaum ub. Haiv neeg dub los yog txhua txhua haiv neeg nyob lub teb chaws Amelikas no, cov Amelikas dawb, lawv yeej saib tsis taus lwm haiv neeg li, lawv muab yuam ua qhev tshwj xeeb yog cov dub, raug ua qhev hnyav hnyav kawg nkaus li, tsis muaj vaj huam sib luag hlo li. Tab Tab sis tus nom dub no nws yog thawj thawj tug sawv los nws muaj txoj kev txawj ntse, nws ntse heev, nws los mus tawm tsam los mus nrog Amelikas sib tawm tsam ces nws thiaj li los mus muab kho kom txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub teb chaws Amelikas nws muaj vaj huam sib luag. Txawm hais tias tus dub tus dawb tus daj, haiv neeg twg tus neeg twg los tsuas yog txoj sia neeg ces yeej muaj vaj huam sib luag li, yuav tsum saib kom sib saib tau ib yam, tsis yog hais tias tus dawb thiaj li muaj vaj huam loj xwb. Tam sim no ces txij li tus no los mus kho li ntawd tag los ces sawv daws thiaj li muaj vaj huam sib luag ib yam lawm. Koj ua li cas rau kuv los kuv yeej muaj cai hais koj, kuv ua li cas rau koj los koj muaj cai hais kuv lawm. Yog li no kuv thiaj li thaij qhia rau nej saib li no na, leej twg muaj sij hawm xav paub xav pom los tuaj nyob hauv downtown Fresno hauv no. Nws nyob rau hauv no es yog tias nej leej twg xav tuaj thaij duab tuaj thaij video los nyob rau hauv no tag nrho na. Tus uas puag ta kuv thaij rau nej saib yog nyob puag tom no, yog uas cov thab ham Hmoob pab thab ham Amelikas nyob rau puag tom no na. Tus tom no kuv thaij puag ta yog nyob tom no. Ces tam sim no kuv thiaj los thaij ntawm tus nom dub no. Tus no yog thawj thawj tug nom dub, ces tus thib ob ces yog Obama xwb. Hais txog cov dub es los ua nom nyob rau lub teb chaws Amelikas no, tab sis tus no tsis muaj hmoo, thaum tus no nws los mus tsa tau tej cai no txhua tsav txhua yam tag lawm ces nws kuj raug tua tuag lawm thiab, vim yog nws ntse luag tej tsis nyiam na. Yog li no muab tham qhia li no rau nej xwb, muaj sij hawm los nej tuaj saib tau na. Qhov no nyob rau hauv downtown Fresno, nyob rau hauv lub courthouse na, nyob rau hauv Fresno courthouse. Peb mam li sib ntsib dua.